Zulflawan, ونبدا نوضع شنو نعطوب عندك السقار امي فريار بيان اونتوندي سورونيام زوارو وتد نتغني راه دونك نادي ديريكتومون على لا شونسون على دي تغني du coup donc c'est que dans préparer l'accordage à la diffeur donc la diffeur c'est un accordage en demi-ton plus bas donc comme je l'ai toujours expliqué donc je vais mettre ma guitare normalement شنو تسمى ظني ولا ذاكي تاريخي ما كورداج ستاندار لكن الديفور يا رجلي باش تدعم 23 donc ذاكي كان يساعد في الدنيا donc on va essayer de le suivre après je vais ستاوي pour plus de détails voilà c'est parti allez الناس démarrer Voilà, ذاكي كان راه 23 دونك مثلا ما كيما ذاكي كتكون السكاكين دونك كاين وثاتي دار كارد نوتاكي باسكو يوري ربي ذاكي تشفر بيان دونك سي دي جون بلوس كونيسيوز معنا دينين يختار كنت تسيات دوث على ذاك تشفر بيان تشفر بيان دونك على ذاك تشفر بيان Par contre, le fil gauche là, il serait mal gardé, donc il serait mis derrière. Voilà. Vous avez تستوي. ساري شاقينا خدمة ستاوي ومام طون تقاردير ما راه كاثر الفيل شوف لا وشان ما تيتكاثر سودا في الساون ديال لي زامبورطون ماث كاثما مليح بس ما تسرحم باش كانت تستريش ما تفوتاش تشبح ما عاد كاث مليح الخير سودا سوي وجينا وفلسي بربي oui encore une fois دايقي كان يساعد هاشتاك سياتي تبعو مامطم مش دوث غاري شاد وليم اون فاريانت خليها
تسرح مديان زعما ما تسترى باغي نمشي طوح ريش باغ اكزومبل اذا كاينه زعما ما تدخل ما كاين ولا نديرو كاين زعما ما تدخل دانا كاينه ورا سي ديفيسيل باش تخماس تاول باش توالي مامك مي de toute façon ريشه كاينه سي فريمون سي avec l'expérience petit à petit ولا بروف تو شنو ولا دي خدم دي petits trucs comme ça donc il faut pas être impatient donc il faut aller déjà doucement une fois que tu maîtrises تاعوش تباريات توالين بلي vous allez vous améliorer petit à petit d'ailleurs la remarque la courbe d'apprentissage elle est vraiment un escalier donc زعما تكاثم pendant je sais pas un mois 2 mois وني ربي تافونسي معنا puis d'un seul coup pop تافونسي تماركين بلي تعلمت شويه تافونسي بعد انا تقريبا كاين 2 3 mois 4 mois s'entraîner وني ربي ça avance pas du tout mais d'un seul coup pop là تعلم تافونسي ماشي طوح donc c'est vraiment l'apprentissage c'est vraiment un escalier donc je t'achète des compétences تكاثم ثواش il y a des techniques qui existent تيسير ثواش existent تاريخية pas de warbi un jour tu maîtrises mais pas tu vois une chanson tu maîtrises mal avant d'un seul coup bah tu vas mettre doucement facilement donc c'est pour ça il faut varier les chanteurs donc la majorité des chansons de traitement c'est de matos parce qu'elles sont vraiment à mon goût elles sont vraiment difficiles. Donc en plus il a plusieurs façons, donc il y a vraiment beaucoup de choses à apprendre. Mais n'hésitez pas à essayer plusieurs autres chanteurs, chaque chanteur a sa façon de faire, donc chaque chanteur il s'arrache on est d'apporter la musique. Voilà, donc à vous de jouer, et puis à la prochaine vidéo.